Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah, Pajero, Pajero. Pajero ya Allah. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Pertama-tama, yang paling utama, marilah geutanyoe sama-sama tapuja Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang ka geubri geutanyoe beuribèe-ribèe nikmat, di antara laén ialah nikmat iman dan nikmat Islam. Meunyoe taumpamakan ôn kayèe nyoe dalam donya, ie laôt jeuet keu tinta, ôn kayèe jeuet keu seukeureutas, maka han sép lah ôn kayèe nyan ngon ie laôt deungon geubi nikmat lé Allah Taala keupada geutanyoe. Nyan dub le geubi nikmat lé Allah Taala keupada geutanyoe. Nyan. Dan hana tuwoe cit keupada revolusi alam nyang tanyoe junjungkan, ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh gobnyan nyang ka lheueh geupeunegakkan kalimatul haq, yaitu la ilaha illallah. Siapa beliau? Ialah the of the being, best of the best, tak lain ya tak bukan ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang mana oleh beliau nyang ka geubèe geutanyoe dari alam jahiliyah sampoe alam Islamiyah, dari alam kebodohan sampoe alam berilmu pengetahuan. Dari alam ék unta sampoe alam ék Avanza, dari alam ék Honda, dari alam ék kuda sampoe alam ék Honda, dari alam ék keulidèe sampoe alam ék sitangén. Nyang pun, nyang dum perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat. Di maka oleh nyan lé geutanyoe bèk beu-o-beu-o taseulaweuet kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena dengan taseulaweuet nyan geuampon dosa sithon u likot, sithon ukeue geuampon dosa. Nyan ban manfaat taseulaweuet kepada Nabi geutanyoe, ha, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan hana tuwoe cit kepada ulama-ulama mutaqaddimin, ulama-ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama muktabar nyang mantong geukeubah lé Allah Subhanahu wa Taala di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Nyan, peurhormatan lôn tuan hana tuwoe cit keupada pucôk tampôk Al-Huda, ialah abi geutanyoe beusama. Tameulakée bak Allah, pat abi duek, pat abi dong, pat abi jak, pat abi mantong-mantong. Tameulakée bak Allah, beugeubri keuseulamatan, beukeuseuhatan, dan beuék geubimbéng geutanyoe sampai tanyoe jeuet keu lagée nyoe rupa. Dan peurhormatan lôn tuan lom keupada gurée uroe, gurée malam nyang ka iring até geupeurunoe lôn dari wau bermakna dan keumudian Summa bermakna kemudian. Dan hana tuwo cit kepada moderator ataupun juri yang adé geunilai lôn seadé-adénya. Ya. Jadi, nibak malam nyoe lôn na pidato singkat, hana treb, 10 minét sagai. Ha, takheun nyoe na teuingat lôn lam Al-Quran na lôn baca-baca, "Kullu nafsin za'iqatul maut, tsumma ilaina turja'un." Peue arti jih, teuma? Tiep-tiep nyang meunyawöng beurhak maté, tiep-tiep nyang beunyawöng pasti akan meurasa maté. Kemudian, geutanyoe akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala nyang meunyawöng apun nyang mantong udeb nyang nyan nan. Ya, maka oleh nyan sigohlom tanyoe tawoe bak Allah Taala, beunalah lé geutanyoe tamita amal-amalan di donya untuk tapuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Na lom teuingat lôn saboh hadis. Peue teuma hadis nyan? "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu illa min salasi." Peue artinya na? Apabila sidroe-droe aneuk Adam maté, maka puntonglah amalannya. Ya, puntong amalan geutanyoe, watée tanyoe ka maté. Ya, jadi na lhée boh amalan nyang hana teupuntong illa min salasi, keucuali lhée boh peukara. Toh teuma nyang lhée boh nyan ialah nyang phon sadaqatul jariyatin, seudeukah jariah, nyang geuboh makna lé ulama wakaf. Ya, geuboh makna wakaf. Kadang lé geutanyoe lam donya nyoe na sikrek, na tawakaf sikrek tanoh u meulasah, na tawakaf saboh Al-Quran u masjid, na tawakafkan kitab keupada balée dayah bak abi. Kadang nyan pahala jih akan mengalir keupada geutanyoe di saat tanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Nyang keudua, peue teuma nyang keudua nyan? Ialah ilmi tafa'u bih, ilmé nyang bermanfaat. Ya, ilmé nyang bermanfaat. Kadang lé geutanyoe na jeuet that seumeubeuet. Nyoe kan sunggoh beuruntung geutanyoe dapat na di dayah nyoe. Kadang di tanyoe na tapeurunoe sikrek alif ba keupada ureuëng laén, hingga wab tapeurunoe sikrek alif ba jeuet jih beu Al-Quran rayeuk. Na tapeurunoe sikrek awamil, hingga teumpat tapeurunoe awamil jeuet jih beu kitab Mahli. Na tapeurunoe ayat seumayang, na tapeurunoe huköm-huköm seumayang, na tapeurunoe syarat-syarat sah seumayang. Maka amalan nyang peubuet nyang ureuëng tapeurunoe nyan mengalir pahala keupada geutanyoe nyang tapeurunoe nyan. Ya, nyan ilmé nyang bermanfaat. Ya. Geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man dalla ala khairi kafa'ilihi," soe mantong ajak keupada keubaikan, soe mantong peutunyok jalan keubaikan, pahala jih adalah bagaikan orang melakukan itu, meskipun orang itu tidak melakukan kebaikan yang tanyoe ajak, yang tanyoe tunjuki. Ilmé nyang bermanfaat akan mengalir pahala jih keupada geutanyoe di keutika geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Keu nyan, nyang keulhée, peue nama nyang keulhée nyan? Nyang keulhée ialah waladun salihun, aneuk nyang saleh. Geutamah lam YouTube, yad'u lah, aneuk nyang saleh nyang tem meudoa keu ureuëng syik. Alah, tapi. Kadang anak nyang saleh, ya, anak nyang saleh nyang tem meudoa keu ureuëng syik. Ha, kadang nyoe sunggoh beuruntung tanyoe. Geutanyoe di dayah na seumayang limong watée beurjamaah lom. Ya, beurjamaah. Kadang gurée tanyoe geubeudoa lé ikeue, geukheun lé gurée. Ya Allah, Ampunlah dosa lôn, ya Allah. Neuampunlah dosa-dosa keudua ureuëng syiek lôn, ya Allah. Neuampunlah dosa-dosa gurée lôn, ya Allah. Dan neusayanglah keudua ureuëng syiek lôn, ya Allah. Nyan. Mandum geuseuôt amin lé jamaah-jamaah nyang na di raya, maka geuteurimong lé Allah Taala. Amin, amin. Geuteurimong lé Allah Taala doa nyang baca lé gurée. Ya, maka jih geutanyoe peureulée jeuet aneuk saleh jak beuet. Ya, bangat bahagia ureuëng syiek geuh. Walaupun nyang hana lé, tapi nyang mantong na. Ya, ka abéh watée, keusimpulan jih di geutanyoe. Sigohlom tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, di geutanyoe beutatuntut iéleumé Allah Subhanahu wa Taala, kareuna nyoe hana tuntut ilmu, hana tuoh huköm hareuem, huköm haleue dan huköm meusuci. Ya, kareuna nyang nyoe na tabeuet pasti muphom huköm hana teupeue huköm Islam. Huköm agama Islam, ha. Kupeugah habéh. Jika ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam peti. Jika ada kata-kata saya yang salah, jangan disimpan dalam hati. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bodyguard. Tepuk tangan lagi. Atas nama Tunku Abdullah, utusan dari Balai Wali. Peserta selanjutnya yang